Pulo pudang ke isivet. A sector ke isivet. Konatma ilitum amonit atum kang-ar, hala dak itum polo. Bokajan pen chenglok, dak Kelangpi Kheroni pen chenglok, Chinthong, Bothatlangso, Kahailong abangke itum amonit konatsi kang-ar ma dak itum polo. Dak non Diphu hithi angbong, non na kai kimi ke lake rong arak, non akai ke. Dak angbong, hithi angbong chitim ta, ajo apor atum chevanglo putangte methang amonit dak ingarpi. Laso alam ke chinilo lake. Ajo apor cheralo putangte methang amonit dak ketheng le. Laso apotsi pini dak ponanglo. Lasi neli ahin pen kamatha abang lalo, dak ke angtan pen kevang atum an aphan abang dak ke non hithi kulat kudet de longle phelang kulat de dak ke aluhi atengsi dak bang chot ni. Langroi langjeng langtekanglo, dak inglong longjon langtekanglo, amethang atum chedam chonang la ansi itum aluhi atengsi kevang long chot ni. Ok an pinang seta dak longle phelang hithi kulat borba lahai pado pu abang lake tonangpo kali putangte ephrang lake kobom pu lake. Lasi neli pu-i concrete step mathanai, mane mo aphi kepojok to dapat. Lasi neli pu-i. Sixth Schedule area Karbi Anglong ke atum ansi non-tribal atum ta trading license en pensi ladak de hakar bang. Lahai ta isi a-reason pu nang matha. Lata isi lo, athema business mane economy ahin ke lake, ahokpet ke lake isi abe mati. East India Company ta India along acherai det ke lata kechengsi economy pen lo. Business mati kecherai-i mati. Si non dak Diphu hithi angbong lapu-an Diphu si dak kedothiplo. Arong aji aphan le doli mati. Business aphansi dak dolo, lang-ok non, vo-ok non, han non, ingti manthu, angton, langthai tha. Ilitum amonit ke nasi atum mati la han kecham jorchot lo kente. Laso apotsi ngarper lo ilitum. Lasi trading license an chethan pulotangte neli ahin pu-i abangke ningkan 1953 aphi kevang atum an ke dak ke business pen ke aron ke avelo. Dak ke klardaklo. Neli le pu alam kali, aronsi pu. Ante halaso aron itum pi pulo pini arni porke be kente. Karju nang ilitum. Kadokave methang methang charju nang. Ningkan 1953 kevang atum sai siro dak do atum an ke. Anta pi apotsi dak business ke longbomlo ante. Neli si pu tung. Pini dak angtan pen kevang atum nang AC arlo si pini business keklem. Ta ilitum abang dak, ilitum abangke, nimarli atum abangke dak footpath alongsi ingni krongsi non dak han chijor. Lahelo. Mane emek hini pensi chetheklong prong ilitum kevir abangke. Seta laso aputhak abangke itum kamatha panuk ne pu alam chot. Ta kevir ke emek hini pen chetheklong prong hangyang. Lasi. Diphu outpost arum along masi lapuson incident dak thana along pen helule pinlo. Angsong pen nangkesung tangte arum apor along ke labangso incident. Ilitum charli thekthedet po neli pu-i ke. Lang-ok ke, lang-ok along alam ke juda dolo ke di. Oh, lang-ok along alam ke juda dolo. Seta chechok chetheng pen dak hithi kulat ingkir klak ta dolo. Seta ilitum abang halaso phone tenedetlo. Dopilang kejor atum ta tenedetlo. Ingsamdetlo. Non pholilo. Penap penap dike solo sodak lipo, nini thomba ingkir lipo, laso ko nang lamvek neli si pulo lake, lamvek ke solam ta. Lamvek po, hala Phelangpi along, Phelangpi along, KSA keklem abang pu atum han, song keklem atum si agari thengpi dak dak thengpi phun phun. Non kodalo te. Ingsamrilo. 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 Prathailo kente. Halaso song, laso song prathailo ilitum. Anta phobomlo ke di. Phobomlo. Laso kota ingsam neli si pulo. Non ke solo sodaklo penap penap ingsam neli la. Lason damtik ke lake un-e neli si pulo lake. Ne isi ahormu manglo putangte la plengple tik abangke arjap thip ni. Neli pu-i abangke. La plengple aphrang pu prajam tangte lake mo aphi pholang, ansose pholang neli pu-i abangke. Lasi neli jasemet rat aphan choningrilo. Non mo aphi kepojokloji aphan kopi angdengsi klem ma lasi mathanai. Hadak si chetong neli ahin pen pu-i lahai. Lalo, ini Karbi Live kelang arap. Okay. অলপ টাইম থাকিম নেকি? যাম আৰু, ইয়াত থাকিম। Amonit ta chekap long-o-i ke kalilo. Athe ladak keche kebe aso si bepar ta ke-ongpo alangtum nang alangtum si chenep vekji, chenep pensi amonit aphan chevanji. Katlongle la, pini angbong amatsi nep longloi, neli jongjong kamatha abangke. Lasi halaso adim along abangke kadokave Karbi solangdo arat atum an aphan sitame neli isi chiningri abangke labanglo, laso aphuthak pen je mane mane akhei aphan lapu pensi ilitum patipon nangpo abangke avedet nangji. Je nelitum abangke la komat amatsi keklem vek ma hala aphan abangke otthip nangpo, laphan abangke lo nangnelo, un ante longte dak amatsi phasi ta pideli, ko-an hisap lainur aphan abangke. Athe non pen ladak bata hini lo kedo. Lason, aphrang abangke PDCK along kedo hala Kongkat Teron. Hala Kongkat Teron aphan sitame lapusonsi alangtum keklem. Theng hurhur de la ok bepari atumsi. Lapen thu non abangke ilitum KSA along song amonit aphan saide ketheng theng ta. Song along kedo a-oso aphansi nangkethengpi. Lasi ning abangke duklo, lapen thu nelitum kadokave bojar committee hoi, social organization, KSA, kadokave pen sitame alangtum aphan abangke nelitum ahin pen sitame pinremlo. Lapen thu law and order atum aphan ta isi chiningri abangke labangke nangneppi serak nangpo, nangneppi vek nangpo, lapen un ante nelitum rat athengno si laso amonit aphan abangke nangpaklang nangpo abang. Laso aphuthak pine case pine FIR pine pilo ma register longlo ma? Register abangke neli ta laphan ladak menmen amatsi situation abang, lason nanglerok amatsi nelitum ahin pen thangta klem longlelang, pi longlelang. Puvoiphit sitame police atum abang ta initiative abangke nang-endun-o labangke choro nang. Ekdom angton additional SP mata nangchedon un pakka, nep nangpo, nang laso oso aphan itum pakka longle. Additional, pine, additional SP. La areng hu keso, laso amonit abang amen pachini-ikji ma? Sukur Singh Enghi. Sukur Singh Enghi. Ahem ke? Dak Diphu Regional Committee along a-members, lapen ahem abangke neli ta chinine. Rongpangbong si do pu. Sitame ladak ke bojar along ta alang isi hini abeha bepar choklemdunbom. Alangphan, alang abangke ne along ta abang, ne along pen ta, kaita bidi sore ta nangke-en a-oso abangke. Kaita KSA, Inglongpho KSA along. Labangso kachepo, labangso kachepo dut alamthe asap ta nangli chini. Chini. Kopisi ke ajoine. Labangso alam abangke nelitum, neli dede kadokave ta kachini abangke komsom. Sitame neli jongjong ene kamatha dam abangke lalo. Hoitu laso amonit aphan aphrang pine kachelang sile dokok tahai mane. Lapen thu hala ok ador kachepet along alam dokok tahai mane. Oh. Lalo alam abangke sitame isi abangke ok chonam dam ahutsi nopak pen kethudun. Lagile ejai jai ni ardep tete non. Labang ne ke thang alam ave. Sita nopak pen ekdom achethok kethu amehang ekdom thublim blim labang ke attempt to murder pen. Lasi laso apot abang helo ining keduk abangke. Belek ke thang alam ave nelitum. Mane ardep tete petat ingbai biphi aphan labang belek alam. Sita non e target amatsi amonit aphan pat vanpet-i pu aja. Lasi lason amonit aphan abangke nelitum mo non phi sitame dak bojar committee neli a-president dotik ke bi thekthe. Ini hadi. Lalo, lasi labangso incident aputhak konsi. Hey, boss. ক'ত? গাড়ীটো ক'ত লগাইছে? নেকি?